Zéngdausende vu Mënschen a Politiker aus der ganzer Welt hu gëschter zu Berlin un de Mauerfall virun 20 Joer erënnert. D'Bundeskanzlerin Angela Merkel huet vum Mauerfall vun engem gléckleche Moment an der däitscher Geschicht geschwat, iwwerdeems awer betount, datt weider Ustrengunge fir eng komplett däitsch Eenheet néideg wieren. De Bundespresident Horst Köhler sot, datt d'Vereenegung fir Europa eng Verpflichtung wier, eng weltwäit Responsabilitéit ze iwwerhuelen. Owes stoung dunn e Fest mat engem Concert vun der Staatskapelle Berlin um Programm beim Brandenburger Tor. Eng nei Etüd vun der Eurostat huet festgehalen, datt déi duerchschnëttlech Unzuel vun den tatsächlech an der Woch geleeschten Aarbechtsstonne pro Persoun an der EU 27 tëscht dem zweete Quartal 2008 an dem zweete Quartal 2009 ëm 0,7 Stonnen an an der Eurozon ëm 0,8 Stonnen erofgaang ass. Lëtzebuerg huet am Géigensaz zu bal sämtlechen EU-Länner keng Baisse ze notéieren a ka souguer e Plus vun enger Stonn bei de geleeschten Aarbechtsstonne guttschreiwen. Reegelméisseg Visiteure vun der Rockhal a Studenten zu Lëtzebuerg hunn all Grond sech ze freeën. E Méinden ass nämlech déi nei Gare Belval Université offiziell ageweit ginn. D'Busgare ass dann och schonn zanter enger Woch a Betrib. Zanter Dezember 2007 war eng provisoresch Gare genotzt ginn. De Bau vun der Gare soll dann och definitiv am kommende Joer fäerdeg gestallt ginn. Et halen awer elo schonn Zich a reegelméissegen Ofstänn um Belval Université.